Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Ajunan para rabu sadhâjâ, hadirin undangan, para seppo anom sadhâjâ sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, utamaèpon para kèyaè, para ulama, tokoh masyarakat sekitar. Langkong-langkong Al-Mukarram Kè Haji Suhaili sareng sadhâjâ para kèyaè, ulama sè laèn sè abdhina sanget amoljâ'aghi. Tuan rumah sakeluarga, jhughân rombongan sholawat, ponapa nyamana sholawat? As-Sibyan yang kami banggakan, mudah-mudahan barakah sè bhâdhân wujudkan amoljâ'aghi. Alhamdulillah, para rabu sadhâjâ, siang menjelang sore arè mangkèn dhân kaulâ para panjhennengngan èpapangghi sareng Allah è dhâlem acara paèmot atas lahir tor bhâbhârèpon ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sekaligus 1000 arèèpon almarhum Haji Nur Hasan. Mudah-mudahan kalabân acara bhâghus moljâ ka'dinto, dhân kaulâ para panjhennengngan kèng hidayah dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala sadhâjâ, mandhâr parèng lanjhâng omor, èparèng ghâmpang rejhekkèna, èparèngè èlang kasossa'anna, ana' potona saleh salehah, jembhâr bhunga neng è dhunnya, langkong-langkong jhughân bhunga ghu'-lagghu' neng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya rabbal alamin. Shalawat sareng salam mandhâr-mandhâr èparèngaghi dâ' ka Nabi dhân kaulâ para panjhennengngan beliau, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ampon abhâkta tor ngèbâ dhân kaulâ para panjhennengngan dhâri pettengnga alam nojjhu dâ' ka tèra' kalabân onènga dhân kaulâ para ajunan sadhâjâ dâ' atoranèpon ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sakonè' dhân kaulâ èpakon kaangghuy sakadhâr aparèng pamator sè hubunganèpon kalabân maulid yang sekaligus haul. Peringatan kelahiran Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah lalampan bhâghus manabi èlakoaghi bi' dhân kaulâ para panjhennengngan, bân alhamdulillah, maulid peringatan pangajiân ka'dinto para rabu setiap taon masthè. Sakèng bhâghussa mala para rabu sadhâjâ, molod panèka bânnè ghun èlakonè neng bulân Molod malolo. Peringatan kelahiran Ghustè Nabi tidak harus dilakukan neng bulân Molod, tapi justru sepanjang tahun, sepanjang zaman, ta' mèlè bâkto, ta' mèlè tangghâl, bilâ bisaos, dhân kaulâ para panjhennengngan bhâghus mabâdâ peringatan kelahiran Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manabi bâdâ dhâbu, "Walau anna amilna kulla hinin li Ahmada maulidan qad kana wajib." Andaikan peringatan kelahiran Ghustè Kanjeng Nabi èlakoaghi bi' dhân kaulâ para panjhennengngan kulla hin, kulla hin ka'dinto salanjhângnga zaman, tadâ' arèna, tadâ' tangghâlla, tadâ' bulânna, salaghi dhân kaulâ para panjhennengngan kasokan, bhâghus orèng amolod panèka, walaupun tidak harus mabâdâ semacam peringatan pangajiân kita berihtifal ketika itu, areng-sareng maos sholawat, nandhâaghi jembhâr, nandhâaghi senneng, bhunga atas kelahiran Ghustè Kanjeng Nabi, ka'dinto ampon saè. Mandhâr-mandhâr dhân kaulâ para panjhennengngan kèngèng syafaat. Amin, Allahumma. Ponapa polè dengan formal sekali kalabân peringatan kelahiran Kanjeng Nabi, dhân kaulâ para panjhennengngan mabâdâ pangajiân sè bâdâ hubunganèpon bân Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân bhâghussa Kanjeng Nabi, Sifatta Ghustè Kanjeng Nabi, tatakramanna Ghustè Kanjeng Nabi, tanggung jawabba Kanjeng Nabi dâ' ka dhân kaulâ para panjhennengngan. Sala sèttongnga para rabu sadhâjâ, manabi dhân kaulâ para panjhennengngan dengan kelahiran Kanjeng Nabi kèto bhunga, jembhâr, senneng, èsto, tadâ' laèn tojjhuwânnèpon di antaranya. Salèna bhunga bân jembhâr bân Kanjeng Nabi adalah dhân kaulâ para panjhennengngan noro'a Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, kadhi ator tarètan para rabu onjhângan, molodhân kènto para rabu sadhâjâ, salèna nandhâ'aghi jembhâr bân bhunga dengan kelahiran beliau, dhân kaulâ para panjhennengngan noro'a Kanjeng Nabi. Parcoma molod peringatan kelahiran, tapè beliau ta' ètoro' bi' dhân kaulâ para panjhennengngan. Pangajiyân rammè, molodhân rata, kèng soro abhâjâng ta' abhâjâng. Kanjeng Nabi èkakan plotanna pèra' para rabu. Èkamolod ongghu kèra. Dhâddhi parcoma, parcoma. Dhân kaulâ para panjhennengngan amolod mon ta' atoro', parcoma. Lebbi-lebbi, ya, panitia kènto kadhâng para rabu. Panitia kènto kon lesso pon 3 arè menyiapkan segalanya. Kèng mon dhâggi' ta' abhâjâng asar, èsolèt noro' bân molodna. Dhâddhi ngèrèng kala' ghân sakonè'. Peringatan kelahiran kènto bânnè ghun èghibâ berkatta malolo. Adhu, berkatta jâ-rajâ. Anèka, dhâggi' sampèyan molaè kennyang para rabu, molaè kennyang, ollè berkat. Dhâddhi bânnè ghun kennyang sè kaonjhângan bân sè compo' mèlo. Kèng abhâjâng. Mon ta' abhâjâng ghun èkakan berkat ra. Dhâddhi yang menjadi inti, dhân kaulâ para panjhennengngan noro'a Kanjeng Nabi. Kan bâdâ dhâbu katèka, "Lau kana hubbuka li Muhammadin shadiqan ata'ta. Innal muhibba liman yuhibbuhu yuti'." Bâ'na mon lebur, senneng, èsto dâ' Kanjeng Nabi, bânnè ghun coma berihtifal. Kita bukan hanya berperayaan, tapè satu kata di antaranya yang menjadi kewajiban, ata'ta, atoro' Ghustè Kanjeng. Orèng sè lebur ka Kanjeng Nabi bânnè ghun amolod, tapè atoro' Ghustè Kanjeng Nabi. Kadhi ponapa para rabu sadhâjâ? Bâdâ dhâbu, kelanjutan dhâbuna, "Innal muhibba liman yuhibbuhu yuti'." Orèng sè lebur dâ' orèng sè èkaleburin masthèna atoro'. Èngghi napa èngghi? Orèng sè lebur dâ' orèng sè èkaleburin masthèna atoro'. Kèto kènga'è para rabu. Panjhennengngan nyango HP ta' èngghi? Nyango HP, catet ka'dinto. Malè ghun ta' aghâbây pa-TikTok-an HP-na. Dhâddhi malè bâdâ ollèna polè. Orèng sè lebur ka Kanjeng Nabi, atoro' Kanjeng Nabi. "Innal muhibba liman yuhibbuhu yuti'." Karna orèng sè lebur dâ' orèng sè èkaleburin masthèna atoro'. Intinya, dhân kaulâ para panjhennengngan noro'a Ghustè Kanjeng Nabi. Ta' osa jhâu ka Kanjeng Nabi saporana. Conto kecil saos para rabu sadhâjâ. Manabi dhân kaulâ para panjhennengngan lebur ka binè, binè lebur ka lakèna, kènto padâ atoro'. Orèng lakè' sè lebur ka binèna, atoro' binèna, sabhâligghâ orèng binè atoro' lakèna, orèng binè lebur ka lakèna, atoro' lakèna. Panjhennengngan lebur bhunten ka binèna? Lebur, lola mon ta' lebur ka binèna. Lebur ka binè. Apa yang dimaksud binè? Ponapa sè èpènta binè? Ma' polè bâdâ, tekka tadâ' nyarè. Mon kadhung binè mènta, "Mas, abdhina mènta kalambhi, Mas." Woh, ma' polè bâdâ, tekka tadâ', embi'in èjhuwâl. Mon kadhung la mènta kalambhi, la ta' nèng bellang ra. Kadhâng bâdâ, mon mènta bhendhânan, bâdâ sè ta' mènta. Ngonlèn, bah. Pakèt bân arè. Kalambhi karèna. Lagghuna pakèt polè. Koros lakèna. Tapè jhâreng la kadhung binè cè' terrona kalambhi bân kodhung, mellèyaghi para rabu. Anapa kessa? Lebur. Di balik itu adalah tanggung jawab dhân kaulâ para panjhennengngan. Lebur ka binè. Napa sè èpènta binè atoro' kasokanna binè. Sabhâligghâ, orèng binè la kadhung lebur ka lakèna, atoro' lakèna. Apa kasokan lakèna? Can lakè, Pak. "Mas, abdhina mènta kodhung." Yâ mellè kodhung. Padâ rèng binè samè. Mon kadhung lebur ka lakèna, èngghi toro' ka lakèna. Mon kadhung lakè sè ngoca', kala ngoca' ka binè, "Lè', engko' ngakana." Parènta. Parènta. Engko' ngakan, Lè'. Kan ngakan, ra. Oh, enga' tamoy. Oh, èto ta' saè. Napa sè èpènta lakè? Sesuai kalabân kasokanna lakè. Mandhâr dhâddhi orèng sè toro' ca' ka lakèna. Amin, Allahumma. Orèng binè' lebur ka lakèna, noro' binèna. Orèng binè' lebur ka lakèna, noro' lakèna. Samangkèn bânnè ghun okoran lakè bân binè, bânnè ghun lakè bân binè, binè bân lakè, tapè lebur dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dâ' remma mon noro' Kanjeng, dâ' remma ghulâ bân sampèyan lebur ka Kanjeng Nabi, èngghi atoro' para rabu sadhâjâ. Atoro' ka Kanjeng Nabi. Kita ikuti dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mon can Kanjeng Nabi dhân ghulâ para panjhennengngan pokon abhâjâng, èngghi abhâjâng. Jhâ' ghun abhâjângnga. Saporana manabi som-mosom, enga' samangkènan kènto manabi compo' kan la osom bhâko dhâggi'. Nèka kadhâng mon la dhuhur èadzan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, dhuhur adzan. Nyaot sè malè' bhâko, tèlo ghi' èmo', Pangèran tao jhâ' sèngko' bârâ' teppa'na malè' bhâko, opana. Pangèran tao jhâ' engko' rèpot, ta' abhâjâng dhuhur. Napa polè sabâdâna bhâjâng jhâ' pas ta' èbhâjângè. Naudzubillah. Mandhâr dhân ghulâ para panjhennengngan teppa' ka orèng sè kasokan tor bisa tor oca' dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artèna, kadhi ator menjadi inti, dhân ghulâ para panjhennengngan noro' Ghustè Kanjeng Nabi. Noro' ponapana, kita istiqomah beribadah. Bâdâ sahabat mator ka Kanjeng Nabi, "Kanjeng Nabi, ayyul a'mal afdhal?" Kanjeng Nabi, "Ayyul a'mal afdhal?" Ponapa Kanjeng Nabi kalakowan sè cè' bhâghussa manabi èlakoaghi bi' dhân ghulâ para panjhennengngan? Sèttong è antarana can Kanjeng Nabi, "As-salawatul khamsu ala waqtiha." Abhâjâng tepat pada waktunya. Dhâddhi jhâ' ampo or-no'or bhâjâng. Abhâjâng sè teppa' dâ' ka bâktona. Dhâddhi mon ghulâ bân sampèyan nyoro ana', nyoro santrè, nyoro kan-ponakan, "Cong, paistiqomah, Na', abhâjâng." Kan abhâjâng tepat waktu. Kadhâng orèng, "Sènga', pabhâjâng abhâjâng." Mon bhâjâng abhâjâng, sala. Kol 10 bhâjâng dhuhur la. Bhâjâng ghâllu rowa. Istiqomah. Mon ta' abhâjâng, sara'an polè. Karna bhâjâng kènto, salat kènto para rabu sadhâjâ. Salat kènto para rabu sadhâjâ yang menjadi kewajiban dhân ghulâ para panjhennengngan tepat pada waktunya. Bâdâ dhâbuna Pangèran, "Innas salata kanat 'alal mu'minina kitaban mauquta." Bhâjâng rè kawâjibhân dhân ghulâ para panjhennengngan orèng mukmin, mauqutan, sè èbâktowè sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tepat waktu. Karna orèng abhâjâng tidak tepat waktu, ghi' èsèksa bi' Pangèran. Abhâjâng nèka lopot bâktona, èsèksa bi' Allah. Salat dhân ghulâ para panjhennengngan lalai, abhâjâng tapè lalai. Al-Qur'an adhâbu, "Fawailun lil musallin alladzina hum an salatihim sahun." Naraka wel, ta' ontong, calaka', budhu orèng sè abhâjâng kèng an salatihim sahun. Bhâjâng rè lalai. Bânnè orèng abhâjâng lalai para rabu sadhâjâ. Abhâjâng dhuhur. Ghi' ollè duwâ' raka'at. "Assalatu wassalamu alaik." Asar. Bârâmma dhuhur, èto'or bân asar. Maghribâ èto'or bân isya'an. Pokol 8, buru abhâjâng sobbhu. Maso' naraka. Abhâjâng rèya nyamana naraka wel. Fawailun, wel nyamana naraka. Mon ta' abhâjâng, laèn polè orèng ta' abhâjâng. Naraka Saqar. "Ma salakakum fi saqar?" Qalu, "Lam naku minal musallin." Arapa bâ'na ma' maso' naraka Saqar? Jawabannya neng Qur'annya, "Qalu lam naku minal musallin." Engko' ta' abhâjâng. Sè ta' abhâjâng, naraka Saqar. Abhâjâng terlambat, naraka wel. Zina, judi, dhusa rajâ, bângal ka lakèn, bângal ka rèng towan, bângal ka ghurun, jahannam. Apalagi jahannam, Saqar, naraka wel. Apalagi jhâ' maso' ollè ta' posang. Terros salamet saos. Amin, Allahumma. Jhâ' samangkèn anu, para rabu, saporana. Ka mata ka'issa' dâ' ka dhân ghulâ para panjhennengngan, bhâjâng nèka bân umroh, paddhângan umroh. Èngghi napa èngghi? Wuh, maraknya orèng umroh. Bhâghus aumroh. Mon dhing umroh, umroh, saya umroh, umroh, haji, wuh, rammè nèka. Abhâjâng tadâ' sakalè, para rabu. Adâ' orèng keridu bân umroh. Pas aumroh ghulâ-ghulâ malem hajji pèttong kalè sakejjhâ', kèng mon ta' abhâjâng, billahi èsolet bi' Pangèran. Ongghu para rabu sè umroh lako, rèng umroh nèka ta' wajib bân hajji. Sè wajib hajji bân wajib umroh mon kellar, ta' kellar tidak usah. Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak pernah mewajibkan haji dan tidak pernah mewajibkan umroh selama orèng panèka tidak mampu. Napa èngghi? Sè wajib ro dhing kellar, umroh nèka sè wajib dhing kellar. Haji itu yang wajib kalau mampu, tidak mampu tidak usah. Sanèka, "Walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila." Allah Subhanahu wa Ta'ala mewajibkan dân kaulâ para panjhennengngan haji man istata'a, mereka yang mampu, tidak mampu ta' osa. Kèng mandhâr kellar haji umroh. Amin, Allahumma. Bhâghus kor kellar. Kèng ghun jhâ' tèkèr mèlang bhâjâng, wah. Jhâ' tèkèr mèlang bhâjâng, ora jhârèng bhâjâng nèka para rabu, jhârèng mangkèn mon bâdâ adzan bânnè bâktona bhâjâng, ngakan. Coba orèng sè alako neng sabâ, lakè-lakèna sè nokangè, bâdâ neng kas rancangan, lakèna sè bâdâ neng tegghâlân-tegghâlân, dhing adzan dhuhur, Allahu Akbar, Allahu Akbar, èolok lakèna bi' binèna, "Mas, molè." "Arapa, Lè'?" "Dhuhur." "Bârâmma kèng?" "Sè ngakana." Bâh. Dhuhur bânnè abhâjângnga, ngakana. Judulla ro lopot la. "Toron, Ka', toron, Ka'. Sè attas langghâr, sè attas mosolla, sè attas masjid, sè attas bengko, mè' aghâbâyâ bengko." Dhuhur la, arapa? Ngakana. Abhâjângnga, abhâjângnga. Parkara marè abhâjâng pas ngakan, ceppa' bân jembhungnga ta' arapa. Kèng ghun ka'dinto para rabu, malè ta' lopot ghilirânna, wah. Aponapa ka'dinto para rabu sadhâjâ? Bhâjâng itu di atas segalanya. Jhâ' tèkèr papaddhângan bân haji. Jhâ' tèkèr papaddhângan bân umroh. Kaulâ senneng umroh para rabu sadhâjâ. Èngghi kèna bhâjâng jârèya. Mandhâr kellar saos. Amin, Allahumma. Itu menjadi inti, salat nèka menjadi inti. Orèng lè ta' patè posang, mon ka bhâjâng ta' patè posang. Posangan sè umroh, bhâghus, èyatorè. Kèng ghun coma amal sebaik apapun ketika salat tadâ' selain akan menjadi fatal. Bâdâ dhâbu, "As-salatu fil ibadah karra'si 'alal jasad. As-salatu fil ibadah karra'si 'alal jasad." Salat ini dalam ibadah ibarat cèthak neng è bhâdhân. Cèthak neng bhâdhân. Salat nèka cèthakka saporana. Salat nèka cèthakka neng bhâdhân rèya cèthakka. Bârâmma para rabu? Orèng mon ghun tadâ' lengngenna, ta' arapa. Kothol pèra' nyamana. Rèng la tadâ' lengngenna, la ta' èparèng bi' Allah. Orèng mon ghun tadâ' èlongnga, tadâ' masalah, iyâ ghurpong pèra', wa. Orèng mon tadâ' pokangnga, dinah ta' arapa, ta' èna para rabu sadhâjâ, tèpang pèra'. Kèng mon orèng tadâ' cèthakka, apa, Pa'? Wah, matè bellèr-pellèr para rabu. Mon la kadhung la orèng la tadâ' cèthakka, kèng mon ghun tadâ' lengngenna, mon ghun tadâ' sokonna, tadâ' kopèngnga, cèthakka bâdâ. Bâh, mon abinè, rembi' mon ghun bâllu rowa. Ongghu nèka. Aman ghi'ân, mon ghun tadâ' lengngerra rè aman. Kèng mon la kadhung tadâ' cèthakka, matè kabbhi bân cèthakka bâbâna. La, ibadah seperti itu. Orèng mon ghun cerrè', tadâ' masalah. Cerrè' parana. Ta' sedekah sakalè. Iyâ, cerrè' nyamana. Kèyapa ghun rèng cerrè' kadhi' dhibi'? Celleng buri'in nyamana. Mon orèng rè'-cerrè' ghâllu. Dinah mon ghun cerrè'. Ta' arapa mon ghun ta' sadekah. Tadâ' masalah. Kèng mon ta' abhâjâng, pas tadâ', pas sè laèn, wah, tadâ' sè laèn. Dhâddhi, semuanya akan terhapus. Jhâ' caca lambâ', jhâ' caca haji, jhâ' caca umroh, acaca sedekah, kosekat-sekat apa, ta' abhâjâng, ètolak sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka sè kawâjibhân dhân kaulâ para panjhennengngan noro' Ghustè Kanjeng. Kita ibadah santai. Ibadah nèka santai, jhâ' ghibâ ruwet panjhennengngan para rabu. Kanjeng Nabi saos, salat ka'dinto para rabu manabi neng masjid santai, kecuali neng è dâlem. Kanjeng Nabi manabi asalat neng masjid biyasa, ghâmpang ètèro bi' masyarakatta, ghâmpang ètèro bi' makmum-makmumma, ghâmpang ètèro bi' sahabatta. Ta' abit bân ta' cè' lekkassa, biyasa. Usalli fardhal isya'i, Allahu Akbar. Ampon nyaman nèka. Tapè Kanjeng Nabi manabi asholat neng è dhâlem, pas bi'-kadhibi'. Nah, itu Kanjeng Nabi bâdâ dhâbu, "Hatta tawaramat." Kanjeng Nabi kèto takèr bârâ podhâghâ, mon kadhibi'. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan mungkin nèrowa Kanjeng Nabi, ghi ngaghânèka pon. Mon abhâjâng neng masjid, jhâ' bit-abit. Karna abit-abit ghâllu, ma'momma obus, ta' kèra bâli polè jâ. Wah, abhâjâng makellet è masjid. "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Ngoca' ma'momma, "Wuh, aghurro'." Lengnget mon abhâjâng bit-abit ghâllu. Sè dâpa' ka waladdallin abit paran. Dâ-bâdâna macatat soratan, "Bismillahirrahmanirrahim. Yasin." Palang. Maca Yasin. Bhâghus, kèng ngota'a tatangghâna mon bit-abit ghâllu. Dhâddhi, santai, ra. Kanjeng Nabi mudah ditiru. Mèlana Allah Subhanahu wa Ta'ala percayakan dâ' ka beliau untuk menjadi khalifah neng alam dhunnya. Èkennèng toro' bân ghâmpang ètoro' bi' dhân kaulâ para panjhennengngan. Mandhâr salamettâ. Amin, Allahumma. Tong, nomer dua, noro' Kanjeng Nabi pola tèngkana. Pola tèngkana Kanjeng Nabi bhâghus parana. Kanjeng Nabi alèm. Kanjeng Nabi ghântheng. Kanjeng Nabi soghi. Kèng Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' onèng rassana ngalem Kanjeng Nabi polana alèm. Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' onèng rassana ngalem Kanjeng Nabi polana ghântheng. Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' onèng rassana Kanjeng Nabi ngalem polana beliau soghi. Kanjeng Nabi soghi, soghi ta' saran-paran rèya, Pak. Enga' ponapa soghina Kanjeng Nabi? 7 kilo Kanjeng Nabi ngaghungè emmas enga' ghunong, wa. Pernah ètarè bi' Pangèran, "Muhammad, bâ'na terro soghi, terro anu, wah, Ghunong Uhud, Ghunong Uhud." Mon neng Ghunong Uhud panjhennengngan, mandhâr dâpa' Mekkah Madinah. Amin, Allahumma. Wah, Ghunong Uhud, Muhammad, bi' engko' èghâbâyâ emmas. Ghunong. Bayangkan, ghunong. Bârâmpa Ghunong Uhud? 7 kilo Ghunong Uhud panèka. Èghâbâyâ emmas bi' Pangèran. Kanjeng Nabi ta' kasokan. "Punten, Ghustè, ampon cokop." Soghi la beliau. Ta' osa takèr ghunong ghâbâyâ emmas. Ampon cokop. Iyâ rèng Kanjeng Nabi para rabu, ma' ta' pas ghulâ. Ta' osa patabârin ghunong, pas bâdâ malaèkat abâ'-kalèbâ' ka roma. "Jing, bârâmma mon bhuton rè ghâbâyâ emmas?" Bo, mon ghun pèttong kalè aongghu, èngghi, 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 saè, èngghi. Kanjeng Nabi emmas, ghunong èghâbâyâ emmas, bhunten. Orèng salèng malem, orèng sè teng-ghântengnga, orèng sè ghi-soghina, ta' pernah èalem polana soghi bi' Pangèran. Bâ'na Muhammad, ta' rèng cè' bhâghussa ghulina. "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Bâ'na Muhammad bhâghus tatakramana. Adâ' Kanjeng Nabi èalem ghântheng bi' Pangèran. Can sè ghântheng Nabi Yusuf. Wah, Nabi Yusuf nèka ghântheng, ghântheng neng è dhisana. Neng è bengkona, ro, mon Nabi Yusuf nèka wah rèng tang-bhâtang lao', iyâ palèng ghântheng satang-bhâtang lao'. Ta' tao mon Yusuf kanto. Ghântheng, ra. Kèng mon tèmbhâng bân Nabi Yusuf jhâu. Kanjeng Nabi bân ghântheng neng è dhâlemma. Sadhunnya palèng ghântheng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi mon rèng ghântheng, ghânthengan Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi neng bân rèng soghâ, soghâ'ân Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi mon neng bân rèng konèng, konèngan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ghulâ nèka napa kon Kanjeng Nabi? Bârâmma? Ghulâ nèka padâ kèya. Mon neng bân rèng jhubâ', èngghi jhubâ'ân kaulâ. Mon neng bân rèng celleng, cellengan kaulâ. Mon orèng bân rèng ghendheng, ghendhengan kaulâ. Sasèbân. Kanjeng Nabi orèng bân ghântheng, ghânthengan Kanjeng Nabi. Mon neng bân rèng soghâ, soghâ'ân Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ta' èalem ghânthengnga, ta' èalem soghina, ta' èalem alemma. Cè' bhâghussa tatakramana, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Mandhâr dhân kaulâ para panjhennengngan andi' parangay, tatakrama, budi pekerti, enga' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Idz la dalila 'ala thariqi ilal ilah illa mutaba'atur rasulil mukmila fi halihi wa fi'alihi wa maqalihi, fatatabbi'anna wa tabi'an la ta'dila." Tadâ' orèng sè bisa noduwaghi dâ' ka dhân kaulâ para panjhennengngan, kecuali noro' Kanjeng Nabi, noro' abâ'na, fi halihi wa fi'alihi, noro' pola tèngkana. Kanjeng Nabi mèkkèrè orèng laèn sabagaimana mèkkèrè bâdânna dhibi'. Kanjeng Nabi nèser ka orèng laèn padâ bân nèser ka bâdânna dhibi'. Kanjeng Nabi lebur ka orèng laèn sabagaimana lebur ka abâ'na dhibi'. "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsih." Beliau, Ghustè Kanjeng Nabi, ngamarèngaghi dhâbu onèng dâ' ka dhân kaulâ para panjhennengngan, bâ'na ta' samporna imanna, kecuali bâ'na mèkkèrè orèng laèn padâ bân mèkkèrè bâdânna dhibi'. Mon tatangghâ bhunga, tolongè asokkor, nolongè bhunga jembhâr asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon tatangghâ sossa, nolongè sossa, du'aaghi mandhâr tarètan bhâlâ tangghâ, mandhârân èparèngana sabbhâr. Kaulâ bân sampèyan sabhâligghâ. Pas bâdâ tatangghâ bhunga, arondhung-rondhungan, pas berrâ' ka nè'matta tatangghâ. Tatangghâ kellar ghâbây roma, wuh, ghâbây roma, aotang, aotang. Ma' ta' dinah ta' ka aotang, jhâreng majâr dhibi'. Wa' nompa' sepèda anyar, Vario, kredit, rowa, kredit, rowa. Majâr dhibi', ma' dhika sè dhengdheng. Mon bâdâ tatangghâ sossa, malè sorak. Wa', tatangghâ katonon, dulat, dulat. Sikap sangat tidak baik ketika dhân kaulâ para panjhennengngan nyorakan tatangghâ. Mandhâr salamettâ. Amin, Allahumma. Intin Kanjeng Nabi bhâghus la. Tao nèng nyorakan orèng laèn, tao nèng rakana orèng laèn. Noro' pola tèngkana Ghustè Kanjeng Nabi. Wa maqalihi, bân dhâbuna Kanjeng Nabi. Tadâ' orèng sè orèng laèn sakè' bân dhâbuna Kanjeng Nabi. Adâ' orèng laèn sakè' bân dhâbuna Kanjeng Nabi? Tidak ada. Sobung para rabu sadhâjâ. Kaulâ bân sampèyan. Mon sala nyarè orèng, soro ca'-ngoca'è orèng laèn. Cè' nyamanna jârèya, Pak. Wuh, kèmongnga bâ'na bâceng, buri'in, celleng, terros nganèka. Sè ngoca' sara'an polè. Orèng malolo sè la, ta' osa takertèng kana orèng laèn, bilâ saos. Mon bilâ nèka kan sè peddhâng kan dhin tatangghâ. Oh, bilâ'ân jârèya, bilâ'ân takerrènga arta neng è matana, peddhâng bilâ'ân tatangghâ. Dhin dhibi' ghenna' bân lèt-kalètta, ta' ètangalè, jâ. Cè' koca' bulâr ta' endâ'. Nga' ghânèka, salan orèng sè cè' peddhângnga. Nah, jhâ' sabiyasa para rabu sè nyala'aghi orèng laèn. Salan dhibi' bânnya'an polè. Sanèka. Dhâddhi noro' Kanjeng Nabi semuanya. Kita ikuti ibadah Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita ikuti sikap Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mandhâr ro'-terro' oca' dâ' Kanjeng Nabi. Amin, Allahumma. Sehingga Kanjeng Nabi kènto para rabu sadhâjâ, karena saking bhâghussa beliau, beliau Al-Mustafa, orèng sè èpèlè. Beliau Al-Mukhtar, sè èpèlè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kanjeng Nabi nèka dhâri bhâghussa èjhâmin bi' Allah, "Muhammad, dhusana bâ'na sè kalèbât bân dhusana bâ'na bhâkal dâteng andaikan beliau alako dhusa." Padahal jangankan dhusa, haram, makro ta' torassan. Nah, nèka Kanjeng Nabi, "Muhammad, dhusana bâ'na sè lambâ', opama alako dhusa," padahal tidak, beliau maksum. Dhusana bâ'na bhâkal dâteng, obus la èsapora bi' engko', bân bâ'na dijamin maso' sowarghâ. Dhusana tadâ', jaminan maso' tèmbhâng ka ghulâ bân sampèyan. Dhusana ta' ètemmo jhâ' èsapora, ibadana belum tanto jhughân ètarèma, sè ibadah apa polè bhunten, dan tidak ada jaminan maso' èsoro abhâjâng Senin Kemmis pabhâjângnga. Kanjeng Nabi sajân èsapora bi' Allah, Kanjeng Nabi sajân èjamin bi' Pangèran, sajân bhâjâng ibadah. Siti Aisyah mator ka Kanjeng Nabi, "Rasul, Mas, ajunan kan dhusana tadâ' la." "Iyâ." "Ajunan kan sudah dijamin maso' sowarghâ." "Iyâ." "Ma' sajân bhâjâng ibadah ka Allah?" Jawabannya satu, "Afala akunu abdan syakura." Iyâ, engko' asokkor polana engko' dijamin sowarghâ bi' Allah. Ghulâ bân sampèyan ghi' tadâ' jaminan, abhâjâng ta' abhâjâng. Acaca tatangghâna cè' rammèna. Terros salamet saos. Amin, Allahumma. Palèng bhâghus, palèng molja, palèng semuanya. Kanjeng Nabi ma' ghun èbitong bân manossa, bân malaèkat, bhâghusân Ghustè Kanjeng. Alhamdulillah. Karena beliau palèng bhâghus, ta' rèng dân ghulâ para panjhennengngan jhughân palèng bhâghus para rabu. Ommat Kanjeng Nabi Muhammad, Muhammad nèka palèng bhâghus. Khaira ummah, kuntum khaira ummah. Bân palèng bhâghus. Ghi' apa kaomma Nabbhi Mosa ètèmbhâng ommat Muhammad, rèng tang bhâtang lao'? Kaulâ bân sampèyan ommat Muhammad para rabu. Bâ' jhubâ' enga' nèka. Palèng bhâghussa ommat. Tang bhâtang lao' bhâghusân bân kaomma Nabbhi Mosa. Tang bhâtang lao' bhâghusân bân kaomma Nabbhi Shaleh. Tang bhâtang lao' dân kaulâ para panjhennengngan bhâghusân bân kaomma Nabbhi Ibrahim alaihissalam. Anapa? Karena beliau Kanjeng Nabbhi palèng bhâghus. Mon Kanjeng Nabbhi palèng bhâghus, ommatta jhughân palèng bhâghus. "Kuntum khaira ummah," bâ'na palèng bhâghus. Wah, mon aca-aca'a ibadah, jhâ' sakèng kaulâ bân sampèyan bânnè ommatta Kanjeng Nabbhi, billahi ta' kèra maso' sowarghâ. È dimma sè maso'a? Huh, abhâjâng ta' mana, apowasa ghu'-ghângghu', mon sempat. Tadâ' nèka, sobung ibadah saporana para rabu sadhâjâ, kèng mon pangakanna ommat Muhammad. Wah, enga' marmot, Pak. Onèng ka marmot panjhennengngan. Ma' polè mella', tekeng keddem colot. Pagghun, iyâ. Kèng abhâjâng ta' mana. Marmotta Kanjeng Nabbhi rèrèken mon polana. Ngakan malolo. Mon ngakan ta' pernah istirahat. Bhâjâng sè lako istirahat. È bâdâ remma. Dinah ghâllu abhâjâng dhuhur lagghuna, Pangèran tao, jhâ' engko' rèpot. Ikowa. Cè' pangallèya cangkem mangara ongghu, yâ. Ongghu nèng amarau. Dân kaulâ para panjhennengngan mandhâr salameddhâ. Amin, Allahumma. Nah, karena Kanjeng Nabi palèng bhâghus, ommatta palèng bhâghus. Kebaikan ommat Kanjeng Nabi kèto bâdâ tello' para rabu. Sè èberri' bi' Pangèran, sè èparèng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sèttong, Muhammad, ommatta bâ'na palèng bhâghus, èberri' tello' bi' engko'. Kanjeng Nabi mator ka Pangèran, "Ghustè, abdhina terro omor enga' ka'issa'." Mon Nabi lambâ' nèka 400 taon, ommatta 400 taon kèya. Mon Nabi sabellunna Kanjeng Nabi 500 taon, ommatta 500 taon kèya, ta' jhâu. Mon Nabi lambâ' èbuwân taon, ommatta èbuwân taon kèya. Kanjeng Nabi mator ka Pangèran, "Ghustè, abdhina terro omor enga' karo, sè lanjhâng omor." Bi' Pangèran èjâwâb, "Muhammad, ella mon bâ'na, jhâ' bit-abit odi' neng è dhunnya." Neng è dhunnya rèya, Cong, engko' nèser ka bâ'na, mon bâ'na bân ommatta jhâ' jhâng-lanjhâng neng è dhunnya. Aponapa, Ghustè? Dhunnya rèya darul humum, roma rowet, dhâddhi bâ'na bân ommatta malè ta' abit rowet, malè ta' lanjhâng rowet, nyamanan lekkas matè bhâi. Nah, dhâddhi Kanjeng Nabi ta' sampè' omoran ratosan taon, èngghi napa èngghi? Sapangonèngan panjhennengngan, Kanjeng Nabi nèka omor sanapa, dhâggi'? 63. Ulama mufakat bânnya' Kanjeng Nabi nèka omor 63. Karena dalam sejarah memang sakadinto. Kanjeng Nabi nèka lahir è Mekkah. Jâ-rajâ neng Mekkah. Sejarah, Kanjeng Nabi omor saghâmi' arajhi. Rajina Siti Khadijah omor 40 taon. Dhâddhi Kanjeng Nabi bân rajina aseppowan, seppowan rajina. Janda rajina sè partama. Panjhennengngan mè' ngèrènga Kanjeng Nabi ngabin sè omor 40? Naudzubillah, mon ghulâ, noro' laèn Nabi. Naudzubillah, apora. Khadijah Arab nèka para rabu, omor 40 taon, raddhin parana. Mon dijâdinna rèng Madhurâ omor 40, karè kèsingnga la. Cotthot bân ghighina. Dinah ngèrèng lalampan laèn, wè. Nah, Kanjeng Nabi omor saghâmi' ghi' theng-ghântheng arowa. Ngabin Khadijah omor 40 taon. Kanjeng Nabi omor 40 taon dilantik menjadi nabi, dilantik menjadi rasul, presiden saalam dhunnya. Usia 40 taon. Kanjeng Nabi ka'dinto para rabu sadhâjâ menjabat nabi dan rasul di Makkah itu 13 taon. 40 bân 13, 53 taon. Kanjeng Nabi dalam usia 53 taon èpakon hijrah ka Madinah. Neng è Madinah 10 taon, 53 tambâ 10, 63 taon. Maka ulama mufakat secara umum, omorra Kanjeng Nabi 63 taon. Nah, mon omorra 63 taon, kaomma padâ, ta' jhâu dhâri panèka. Pas Kanjeng Nabi adhâbu, "Hasadu ummati ma baina sittin wa sab'in." Tang kabulâ, tang ommat, tang ra'yat, tang kaom, tang tatangghâ, omorra ma baina sittin wa sab'in, antar 60 bân 70 taon. Kaulâ bân sampèyan mon polana ta' ètemmo jhâ' omor bilâ para rabu. Kèng Jhâ' sè matè bilâ, pon tapangghi. Kèng mon ghun ngèra, bisa. Ngèra omorra kan lakar ampon èberri' ghâris bi' Kanjeng Nabi, "Mon tang ommat 70 matè." Karè mètong panjhennengngan. Bâ' bilâ sè matè ko'? Ha, karè mètong. Opama Pangèran ngasokanè 60 lagi, 60. Sampèyan omor bârâmpa, engko' omor bârâmpa la? Omor 59. Iyâ, taon dâteng matè. Para' la. Jhâ' kal-cengkal, mon la 59. Nah, dhâddhi oladhin ca-kancana, rèng-bhârengnga panjhennengngan samangkèn. Mon taon dâteng onjhângan la tadâ', tèngghu neng kobhurân, obus la. Dhâddhi omor nèka 60 matè. Mon terpaksa bâdâ rèng sè lebbi 70, aro bonus dâri Pangèran. Omor gratisan, ro, omor gratisan. Itu teka odi' la ta' patè bâdâ ghunana la. Èpanyèram, mengngè. Naè' nyèyor, tapegghâ. Èsoro mèkol aèng, ta' bisa la. Merrè la ta' merrè la. Ghighina cothot kakabbhi. Mon ngakan pentol dâri kangan, aleddu ka kasir. Pokok la, bah, ta' nèng ngangghuy. Mengngè ra, bah. Dhu, la tè-matè ra. Maksodda, la tadâ' anu la. La tadâ' anu. Kèng bhunten, mandhâr padâ lonjhâng omor para rabu. Kaulâ teko kèya mon ka matè panèka. Kèng ghun la abâlâ. Dhu, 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 usaha kabâlâ panèka. Kaulâ padâ terro lanjhâng omor. Mandhârân sadhâjâ dân kaulâ para panjhennengngan parèng lanjhâng omor, berkat omor, ghâmpang rejhekkèna, bânnya' kalakowan bhâghus. Amin, Allahumma. Nah, dhâddhi Kanjeng Nabi bân mat-ommatta èberri' istimewa. Engko' Muhammad nèser ka bâ'ân. Bân malè ta' bit-abit odi' neng è dhunnya, bân mat-ommatta malè ta' rowet, bân jhâ' bit-abit odi' neng è dhunnya. Bi' Pangèran Kanjeng Nabi èberri' omor sanèka 63 taon. Dhâddhi, "Aktsaruhum a'mara." Bâ'ân bân mat-ommatta palèng sakonè' omorra. Palèng pèndhâ' omorra. Bârâmpa? Iyâ, 60 jârèya. "Wa aqalluhum a'mala." Palèng sakonè' amalla. Dhâddhi, kaulâ bân sampèyan beramal ndak usah terlalu banyak. Abhâjâng dhuhur empa' raka'at, jhâ' abhâjâng lèma' ètola' bi' Allah. Nah, nèka abhâjâng maghrib cokop tello', ta' osa takèr bellu', tello' bhâi. Asadhâka, pokon pon dilipat gandakan. Dhâddhi abhâjâng, marè abhâjâng molè. Marè abhâjâng, "Assalamualaikum," wirid, wirid, molè. Mon pas abhâjâng tambu sakalè, lopot kèya. Toko ta' èalem tatangghâ, abhâjâng takèr tambu, tello arè neng è masjid ta' toron sakalè. Wo, macocong colon mattowana. Bân ngakan tasbih colon, Cong. Wah, ator, wah, wah, wah. Jhâ' nya'-bânnya' abhâjâng, mon marè ambu, jhâ' abhâjâng molè. Omorra pèndhâ', amalla sakonè'. Dhâddhi panjhennengngan asadhâka sabutol bi' Pangèran èbellè 10. "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Sapa orèng sè asadhâka aèng sabutol bi' Pangèran èbellè 10. Sakonè' kan lakona. "Man shalla alayya shalatan wahidatan, shallallahu biha asyra." Sapa orèng maca shalawat sakalèyan, jhâ' nya'-bânnya', Pangèran malès 10. Shalawat itu bacaan yang tidak pernah ètolak bi' Allah. Al-Qur'an, shalawat, hasbunallah wa ni'mal wakil. Baca, bah. Ngartè ta' ngartè, hoso' apa enjâ', paham apa bhunten, baca shalawat, èghânjhâr sareng Allah Subhanahu. Malè ghellâ' bârâmpa shalawat la sè èbaca. Dinah tekka ta' hoso', "Ya Nabi, salam," ya rèng ngebbhâs ghellâ' bâcana. "Ya Nabi, salam," jit-kenjidhân kabbhi. Apa? Ta' tao. Jârèya ollè ghânjhârân. Ponapa polè ngartè? Shalawat itu tidak harus paham ka èssèna. Ta' kodhu ngartè ka èssèna, bân ta' kodhu hoso', kor la bâca shalawat èghânjhâr sareng Allah Subhanahu. Sakalèyan bhâi èbellè 10. Mon 100 molè ghellâ' la, ta' la 1000 la. Mandhâr ètarèma bi' Pangèran. Amin, Allahumma. Istimewana tello', omorra pèndhâ', lakona sakonè', bhâjârân rajâ. Nyaman para ommat Muhammad nè. Omorra pèndhâ', lakona sakonè', ghânjhârân rajâ. Mèlana ommat Muhammad dâteng dhi-budhi, maso' sowarghâ kaadâ'. Padahal mon acaca ibadah jhâu. Onèng panjhennengngan, kaomma Nabbhi Mosa nèka mon abhâjâng 80 taon, abhâjâng 80 taon. Kaulâ bân sampèyan abhâjâng 80 taon, jhâ' abhâjâng tarawiyan satengnga, saparempat jhâm ta' paju, abit ghâllu. È dimma bâdâ tarawiyan, pas bâdâ tarawiyan, pas abit. Wo, jârèya lagghuna ma' ta' bâri' polè, jhâ'. Ongghu nèka, apa polè cè' ta' abhâjâng sakalè. Ta' abhâjâng sakalè. Dhâddhi nyaman ommat Muhammad nèka. Mon kaomma Nabbhi Mosa abhâjâng 80 taon. Mator ka Pangèran, "Ih, Ghustè, bâdâ ommat sè bhâghus bân abdhina, bân kaom abdhina." "Arapa, Mosa?" "Uh, Ghustè, mon ommat abdhina, mon abhâjâng 80 taon, bâdâ orèng sè bhâghus bân ka'ènto." Èjâwâb bi' Allah, "Muhammad." Orèng, Mosa, Mosa, Mosa. Orèng sè bhâghusân bân kaomma bâ'na bânnya', Mosa, bânnè ghun bâdâ. Arapa? Ommaddhâ bâ'na abhâjâng 80 taon, bâdâ orèng sè bhâghusân bânnya', bânnè ghun bâdâ, bânnya', Mosa. Pasèra, Ghustè? Ommat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orèng ka'dimma, Ghustè? Rèng tang-bhâtang lao'. Bâ'na tao ka rèng bhâtang-bhâtang lao'? Bhunten, Ghustè. Wah, rèng tang-bhâtang lao', Mosa. Yâ, nè'-kènè' sè mèter 80 pèra'. Sakèlan bhântaèna. Cengkal paè, rèng tang-bhâtang lao'. Soro dâ' bârâ', dâ' tèmor. Soro dâ' dâjâ, dâ' lao'. Soro neng-enneng mancèlat. Cengkal, cengkal parana. Orèng, adhu, enga' tè-lonthè. Ètèmbhâng kaom Nabbhi Mosa. Nabbhi Mosa nèka 30 dhiro'. Tèngghina Nabbhi Mosa nèka wa qila bâdâ dhâbu 30 dhiro'. Sadhiro' nèka 50 senti, dhing 10, 5 mèter. Dhâddhi mon 30 dhiro', 15 mèter. Nabbhi Mosa bân kaom-kaomma sekitar 15 mèter. Tèngghiyân bân tiang listrik rowa. Dhâddhi mon kaulâ bân sampèyan èbitong bân kaomma Nabbhi Mosa dhâddhi kontrol pèra' nè'-kènè'. Cengkal paè, Mosa. Kèng jârèya, Mosa, ommat Muhammad sè bhâlènger jârèya, Mosa, kor abhâjâng Jum'at sakalèyan bhâi, arè Jum'at duwâ' raka'at rowa, Mosa, bhâghusân bân bhâjângnga kaomma bâ'na 80. Abhâjâng Jum'at panjhennengngan? Ah, abhâjâng? Billahi? Asompa, Pak, billahi? Mon sè lècèk, Pak, nyaman nyolèt kaulâ, Pak. Ongghuwân padâ mestè. Ommat Muhammad rowa, Mosa, orèng tang-bhâtang lao' rowa, Mosa, kor abhâjâng Jum'at duwâ' raka'at ghânjhârânna rajâna bân bhâjângnga kaomma bâ'na 80 taon. Ma' palor abhâjângnga 80 taon, jhâ' abhâjâng Jum'at la bhâghusân bân 80 taon. Alhamdulillah. Dâ'-bendâ' mon omorra kènè' orèngnga bhâlènger paè, dâteng dhi-budhi, kèng maso' sowarghâ kadâ'. Alhamdulillah. Itu ommat Muhammad, can Pangèran ghu-lagghu' dhing dâpa' ka akhèrat. "Muhammad, inni haramtul jannata ala sa'iril umam hatta yudkhala anta wa ummatuka ya Muhammad." He, sè laèn haram maso' naraka, kecuali Muhammad, bâ'na bân mat-ommatta maso' kadâ'. Alhamdulillah. Pendâ' omor, sakonè' lakona, rajâ ghânjhârânna. Sèra dân kaulâ para panjhennengngan. Nyaman para rabu. Dhâddhi, sabâdâna ommat, kaom Nabbhi Mosa, kaom Nabbhi Shaleh, kaom Nabbhi Harun, kaom nabbhi-nabbhi, sabâdâna nabbhi adân Kanjeng Nabbhi, terro dhâddhi ommat Muhammad. "Ghustè, jhâ' sakèng abdhina dhâddhi ommat Muhammad." Can kaomma Nabbhi Shaleh, "Ghustè, jhâ' sakèng abdhina dhâddhi kaomma Nabbhi Muhammad. Ghustè, jhâ' sakèng abdhina dhâddhi." Cè' terrona dhâddhi ommat Muhammad sadhâjâ. Hah? Dhing ommat Muhammad dhibi' ta' manapa. Enga' rèng semma' ka masjid. Bârâmma rèng semma' ka masjid? Buh, mon sè jhâu, kol 11, bâdâ è lem masjid, la. Mon è ghir-pèngghirra, adâ'. "Assalatu wassalamu alaik." Salawat kèyan. Enjâ' mon ommat Muhammad la bâlènger ongghu. Tengngennè, Pa'. Sè ma'-semma' ka masjid, mon ghir-pèngghirra. "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Ah, ghi' ghurra' kèyan. Dhing sè ma'-semma' sakalè ta' manapa. Ah, sè jhâu kol 11 la temmo tahlil è lem masjid. Mon ghir-pèngghirra, akento'an kèya. Enjâ' ta' ongghâ ka masjid. È compo' è lembung para rabu, è kanto sara'an polè. Pokok mon ghir-pèngghirra masjid, jârèya. Kapan imam la manjheng, "Ibadallah." Ai, la manjheng la, wala bhâjângan la. Huh, jârèya kèng imam cè' santa'an. Bânnè kèng imam cè' santa'an, dhika ta' dhuli mangkat. Sè aghurro' molèn kol 11 la. Kèng empèyan ta' dhuli mangkat. Bâlènger ongghu para rabu. Bâlènger. Saporana, ontongnga kaulâ bân panjhennengngan dhâddhi ommat Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mandhâr ollèya syafa'atta. Amin, Allahumma. Sè terakhir, para rabu sadhâjâ, sehubungan kalabân 1000 arèèpon almarhum Haji Nur Hasan. Mudah-mudahan beliau almarhum èsapora dhusana sareng Allah, amal shalihna ètarèma bi' Pangèran, dan kaulâ para panjhennengngan sadhâjâ termasuk to-potona mandhâr kèngèng barokahna. Amin, Allahumma amin. Sakaènto sakadhâr sombhângan pamator, anyo'on sapora, mandhâr manfaatta. Hadanallahu wa iyyakum. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin. Shalatan tughni biha a'dana wa hussatana wa tahdi biha qawmana wa tarfa'u biha darajatina wa taqdi biha alaina wa ala auladina. Allahumma inna nas'aluka qawman faghfir lahum warhamhum wa afihim wa'fu anhum. Allahumma ij'al qabrahum raudhatan min riyadil jannah wa nuzhatan. Allahumma anzil fi qabrihim nuran wa rahmatan daimatan li yaumil qiyamah. Allahumma anzil fi qabrihim nuran wa rahmatan daimatan li yaumil qiyamah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna bi asraril Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Akhiran dhâri bhâdhân kaulâ, summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.